Шупашкар чысне баскетболпа хӳтӗлекен команда тупӑннӑ. Шупашкар хутҫисем тесе ӑна ахальтен паман. Ку ушкӑнра вылякансем пурте ҫӳллӗ те яштака ҫамрӑксем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе ҫывӑхрах паллашрӗ. Хула ятне Раҫҫейре баскетбола выляса ҫӗнӗ шая кӑларассипе Шупашкар хурчкисен халь вӑй хурса тӑрӑшмалла пулӗ. Утӑ тата ҫурла уйӑхӗнче вӗсем ятарлӑ суйлавран тухса чи вӑйлисен йышне лекме пултарнӑ. 15 выляканран чылайӑшӗ спорт мастерӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсенчен тӑххӑрӗшӗ Шупашкартан, ыттисем Уфа, Ханты-Мансийск, Саратов тата Пенза хулисенчен килнӗ. Чи ҫӳллӗ каччӑ вара Раҫҫей спорт мастерӗ Алексей Бауэр 2 метр та 21 сантиметр ҫӳллӗш. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов командӑри вылякансене ятлӑ футболкӑсем парса чысларӗ. Шупашкар хулинче профессионально вылякан баскетбол команди пӗрремӗш хут йӗркеленнӗ. Хула ҫуралнӑ кунӗнче как раз ҫак профессиональная команда пирӗн йӗркеленсе карӗ. Халь вот профессиональная команда вӗсем вӑй хатӗрленеҫҫӗ Раҫҫей шайӗнче высшей лигӑра выляма. Команда вӑй-халне хурчкасем Шупашкар хула администрацийӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркеленӗ турнирта авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен тӗрӗслӗҫ. Кунта Хусанти, Уфари, Чулхула облаҫӗнчи чи пултаруллӑ командӑсем килӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче вара Шупашкар хурчкисен Раҫҫей чемпионатӗнчи пӗрремӗш килти вӑйӑ Севастопольти командӑпа иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев.